Sunday tingchu keyibe ge Khrista ziegene tewmena ze dau gai lei. Kaheguibe ze ’ndaikau lau, lam ge I ne sai gu lei. Hebrai 11 gu 1 gene piensam gai ra. Zai keneibe ze â mâ-mâ anui kaheguibe ramme je ngau ra milung ge dei'ntip kaibe ze de lei. Mâ-mâ ngau makbe ramme ngau ra hangge milung ge deitau gaibe zeu, kacheu lei. Hope kacheube ze, zane hope kacheube za, mâ-mâ kaheguibe, mâ-mâ milung ge ngau gaibe mei, mimik gene ngaube mei, mimui gene sappat kai nibe mei, ge anui mâ kaheguibe bam lei. Mâ kat wangchang ra hangge kaheguibe, zaine hegui ku ze bam de lei, samdage sa dezai, ’nchumai a kangpeu wang ra hangge I ne hegui ku bam lei, kacheu lei. Kane wang gu mei, wang mak gu mei be ze, chising mak lei. Wang leu gu lei, kacheube runne lei. Chine, kane Hebrai gene rangbe ze â, mâ-mâ ngau makbe, zaine ngau gai kamakbe, zai pechâng wang ra hangge hegui ku ze bambe ramme du ze, kaheguibe ze Hebrai gene rang de lei. Tattibe, past ge sa dezai, Hera petun mak ze bambe, zaine Hera kedeiperei ’ndam gaibe, zaine ziemmena lungwang ze rehei daki ge mei ze lungwangbe, Khrista lungwang ra hangge samria, promise, rangkantuabe, zaine samria tew gaibe, Khrista lungkeube, pa kedeirei ge bambe ting, tâ ning daulakbe, pa gu, pa miracle ramme tew gaibe, zai pa kahereube, pa chaibe, zaine pa ringchu dai dibe, pa tinggîm keu dibe, ze past kacheube, past ge kaheguibe, hegui ku ze bam dibe ramme de lei. Zaine neka neka pat ze bambe, zaine neka neka ge anui ne hegui ku ze bambe ze present gu ge sa dezai, Hera Khrista kanggiabe, benai pa tâtewchibe, pa gu hingnam anui tâ ge pei gaibe, zai herui ka'nchibe ne tâtew ze pau kedeirei neka pie ze herui dagene anui lung ze bambe ze de lei. Zai future wang dai rabe hangge sa dezaine, Khrista wang dai rabe hangge, wangkeu dai ra hangge promise tew gaibe, zaine pechu ’nnum lume, Khrista du ’nnum lume, betun mak lung ra hangge, eternal state, everlasting to everlasting, eternity to eternity, kacheube ze anui hegui ku ze bam de lei. Aize anui ne kaheguibe ramme ze de lei. Kedeirei gu kaheguibe ze ’ndaikau ze rang lau. Anui ne chi lei, deirei gu kaheguibe ze â, nang mâtâtew gai nibe ge mei, nang ramme football kanthaube ge mei, zaine nang peu mang tat ti ze wang ra hangge kaheguibe ge mei, aize kaheguibe ramme de lei. Wang leu gu lei, pat leu gu lei, zaine ngam leu gu lei, ze anui ne hegui ku ze bam lei. Kane uncertainty, pelingsing, wangsing, patsing, chising rabe mak lei. Cheu leu gu lei ze anui ne hegui ku ze heguibe runne lei. I ne kahenabe ting ge, tingkum 10 chang mei, chang mak mei, meeting. Apeu Tamenglong mei, Imphal mei, tat tibe luage, I ne apeu wang dai ra hangge hegui ku ze bam lei. Chi ting ge, anui tâ ge tat kenabe, mi mang lei ze tat kenabe kat lei. Chine, apui ne, Namai nang peu du mi kesang lei, nang peu wang leu mi chi mak lei. Sa le dia tei lu ze suidau te ni lau ze, a pui ne rang rang lei. Chi ting â mobile phone lei ze, pe mak rei de lei. Wang gu lei, wang mak gu lei, be gu information, clear information ze, chî mak lei. Chidaze anui, mi mang gene, mi dege, mi peu du mi mang ne mi dege, sa le dia tei lu ze, mi peu du suidau ra hangge tat te lei. Sa la, mi peu du suidau ra tatbe gene, sa la dia, sakam ne ra tew bam ta de lei. Hegui kuâ be luigum ze, nai kat kaina, mi peu ze wang leu ta de lei. Zai, nai kat kaina, kuâ ze, kuâ mui ram, aize mi peu wang mak te ga, sa la dia sa kai lu ze mi kilungme, le wang dai ta de lei. Aize anui ne kaheguibe, kedei pereime ne kaheguibe, zane, tew leu gu mei, wang leu gu mei, chang leu gu mei, be ze anui ne hegui ze bam lei, kane fact, sure, ling, peling sing, wangchang sing rabe mak lei. Aize kedei perei ne kaheguibe lei. Kane naka, Bible gene, Bible gu kaheguibe, biblical gu. Biblical ne kaheguibe ze ne kau ze rang lau. Biblical gu kaheguibe, hope ze â, mi peu wang dai rabe ze du rang mak lei. Zaine, football kanthabe, kia kena ne, ngam sing gu lei, ze, ngam leu gu lei, ze kaheguibe du rang mak lei. Kane, biblical gu kaheguibe za, confident expectation. Sing rabe, tew sing rabe, pat sing rabe, wangchang sing rabe, du ze biblical gu kaheguibe kacheu de lei. Zaine anui Christianme ne kaheguibe ze kacheu de lei. Hebraime ne rangbe gum ze, anui kaheguibe ze â mâ mâ ngau makbe ge lei, chize anui keneibe ne ra de lei. Zai Romme gene rang dai ze, ai kaheguibe gene anui je tew'nring gaibe, tew'nring gai bei de lei. Chuna ngau ze kaheguibe ze â kaheguibe mak lei lei. Chuna ngau makbe, ngaube ze â, chau ne ngaube ze hegui chi ra lau, kane anui ngau makbe ge kahegui bambe luigum ze, liechi ze kû bam ra hangge chang de lei, ze Romme 8 gu 24, 25 ge pi keu ne ngau de lei. Anui Khrista dui je ’nnum gai lume dui â, pa wang dai ra hegui ze bam lei. Anui chai sede, Khrista pa ringchu dai dibe gum ze, anui lei ze, chai se du, nekat mak â ringchu dai gu lei. Khrista wangkeube mai ge, anui lei ze ringchu dai gu lei. Chize anui kaheguibe, Khrista dage kaheguibe de lei. Chi sing lu, ’nnum sing lu ze, Khrista wangkeube mai ge anui lei ze, Khrista benai lung ze, petum mak ze lung ze bam ra hangge anui tat gu lei, be ze, anui aize, hope in God, Hera dage kaheguibe. Zane anui Christianme ne, hegui ’ndilangbe ze de lei. Kadesuibe, Lamentation gene rang lei, aranchi benai, I kaheguibe Tingwang dagene ga de lei, kacheu lei. Nang tage mâ kaheguibe ga dizai â, nang ringting nang runne tew ’nsia ra lei ze chang le bui lei. Hindume, zane Hera du chî makme dage aize penzie ze bam lei. Penui Hera dage chai lube chângge kaheguibe ga run rai. Penui chai lu, ring ze bambe luage du, penui kaheguibe ga di de lei. Chidega penui runne, penui pum lei ’nsia ra hangge chang di de lei. Aize, Hera du chî mak dage penziebe ze anui seube ngaube kat de lei. Namai, anui Hera dagene kaheguibe za, wang leu gu lei, pat leu gu lei, heu leu gu lei, heu la gu mei, be du rang mak lei. Pelam â Hera â neu nei sabe peu mak lei. Pelingsing Khrista dage ’nnumsing gai dizai â, pelingsing ze kaheguibe ze la de lei. Num sing ra, tew sing ra, wang sing ra, ngam sing ra, kacheube de lei. Namai nang tinggîm tat ra hangge, chî sing mak ze bam bam rei mei. Paul, kanthakia kena ne, mi kia ne ngam sing gu lei be chî sing mak gum zeu. Nang Khrista wang rabe hangge, Khrista wang dezai nang Khrista chai suitat gu de lei be ze, chî sing mak ze bam bam rei mei. Nang num pui pak ze bam bam rei mei. Nang chai lube chângge ringbe la de lei kacheube ze nang chî sing mak ze bam bam rei mei. Chai dezai ndailia tat kai gu mei be ze nang chî mak ze bam bam rei mei. Nang runne nang chu chî lak ze bam rei mei. Nang gu ringbam, zaine nang keringbe la lei. Hera Khrista dage keringbe la de lei be ze chî sing mak ze bam rei mei. Nang Khrista dage lutau mak ze bam rei mei. Khrista ze a Rapeu de lei ze lutau mak ze bam rei mei. Namai ne ka ze pehî i lang langbe, zaine namai ne ka ze pehî ibe luage nang Khrista ze a Rapeu lei, nang Rapeu lei ze nang lutau gai zu lau, lu gai zu lau, Khrista ge nung gai zu lau, Khrista dage kaheguibe ze la de lei. Anui gu future hope za Khrista dage runne de lei. Anui pau kedeiperei gu kaheguibe za peruang ga raibe ra ku lei. Zaine temporary, pehî kat ge hang runne lei. Zaine chi lei ze uncertainty, wangchangbe lei la, wangchang makbe lei ze la lei. Kane, Khrista dage kaheguibe, Khrista dage hope, Hera dage hope in God kacheube za betun makbe, anui ngau gu de lei. Chine namai, nang num pui pak ze nang runne bam ni zai a, Khrista dage nang wang gai zu lau, Khrista dage nung gai zu lau, Khrista dage anui heguibe la de lei. Khrista ne anui ze betun mak ze lung ra hangge tew gai gu de lei. Khrista ze a Rapeu, a hang ziegene chai lu ze ringchu dai dibe peu. Zaine a Rapeu lei ze nang lung gene num sing gai lu, nang mui gene sapat dizai â, nang hangge keringbe petun makbe kaheguibe la de lei. Anui pechu numme dui â kaheguibe nai kat â, nai kat â ne pa benai betun mak ze lungsam ra, lungsam sing gu de lei. Nang kedeireige lungbe luage du, Khrista, Hera Khrista dagene mâ keyibe hegui kuâ ze bam lau. Zai Khrista wangkeu dai rabe, Khrista wangkeu dai zai, pe chai Khrista chai suitat ku lei be nang runne chî sing ze, num sing ze bam bam lau. Nang hang a hangge ringbe tun makbe heguibe ze la de lei. Khrista kanggiabe ziegene tuâ de lei.